Боград аймаандағы Палендейка аалда пӱӱнгі кӱнде 110 кізі чуртапча. Ол санда 18 часха читкелік 17 олған. Мында клуб паза библиотекадаң пасха тоғыс орыннары чоғыл. Кізілер пу аалда хус малнаң айғазып чуртапчалар. Аннаң киречілепче тӱніктер хыринда турғлапчатхан аал хонии техниказының аймағы. 2016 чылда пу аал республиканың аалларын тилідер программаа киріл парған. Аны хоостыра мында пылтыр суғ ойлаҷаң трубалар алыстырылғаннар. Ідӧк клубтың хырын наҷылап пиргеннер. Тасхархы чарытхы тартылған. Че Бородино аал чӧбінің чарытхы ӱчӱн ӧдестері сылтаанда чуртағҷыларға пір чылҷа харасхы орамаларҷа чӧрерге килісче. Пу сурығның пӧгілерін олар чидікпин сахтапчалар. Аал чазы чирде орныхча, аннаңар мындағы чонға мал суғарарға паза ізерге суғны насостаң на алып тузаланарға килісче. Че суғ сығара тартчаң башня тізең уғаа иргі, совет тузындох турғызылған. Аннаңар пу сурығны ӱлгӱдегілер ідӧк программа хоостыра пӧгіп алар оңдай тапханнар. Пу наада Шарыповтағы подрядчик пеер Барнаулдаң суғ сығара тартчаң наа башня ағыл пирген. Амды олох аны хысхызына тимнеп прай чалғылабызар. Анаң иргі башняны хыйа алып, нааны турғыс саларлар. Пу тоғыстарны соохтар пасталғанҷа ит саларға маңнан халарға кирек. Пу сурығ тӱзімніг пӧгіл парза, орындағы чуртағҷыларға мындағы насосты ӱзӱрерге паза тоғындырарға, тағзар сых чӧрерге кирек чох полар.